Halleluiah. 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 Tuni Topa biakinn sung zuan a tate mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Tuni biakpiaknate i et tak ciangin ah worship pan kipan tu ciangciangah Kha Siangtho in na hong sem hi. Amen. Halleluiah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan ading. Thum vei ci ding ni, khat vei lai. Topa hoih hi, kei le ka innkuan adingin. Topa hoih hi, kei le ka innkuan adingin. Topa hoih hi, kei le ka innkuan adingin. Khut beng a tawh kipsak ni. I pawlpi ading zong hoih Topa hi mete. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, i pawlpi adingin. Topa hoih hi, i pawlpi adingin. Topa hoih hi, i pawlpi adingin. Amen. Ka cidamna adingin. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, ka cidamna adingin. Topa hoih hi, ka cidamna adingin. Topa hoih hi, ka cidamna adingin. Amen. A tawpna khat vei maw? Hau zo, dam zo, leiba loh zo, lampi kihong zo, Jesu hangin. A lem dia? Hau zo, dam zo, leiba loh zo, lampi kihong zo, Jesu hangin. Maw, khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, leiba loh zo, lampi kihong zo, Jesu hangin. Khat vei lai. Hau zo, dam zo, leiba loh zo, lampi kihong zo, Jesu hangin. Khat vei lai. Hau zo, dam zo, leiba loh zo, lampi kihong zo, Jesu hangin. Khut beng a Topa pia ziahziah ni ei. Halleluiah. Upna tawh i pulak bangin ah Topa in ah a gah hong atsak ta hen. Kawlte in ah no ye ti ku sai ha re ci mete. I paukhiat bangin ah i ngah kul hi, i sante pen a san loh phamawh hi, hong piang thute maw. Tua hi manin ah tuni in ah upna tawh i pulak bangin ah a thakin ah Topa in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin ah ka lungdam, hiah inntek i siapipa, Sialpu zong kiniamkhiat in ah Topa it in mete. In 2018 in ah kong pai lai in ah i biakinn bel hi tak hi lian nai kei le kilawmsa ing. In ah i pulpit bang a san hi veu ta lai in maw. In koi tak hiam bel thei kha ngei. In ah siapa in ah tua lai in ah teci pang in ah Topa min phatna, phat theihna Topa in hun pha hong pia in ah, tua khit takteh Columbus ah siapa Kurai hong khasuk maw. In ah tutung zong hi takah hun hong gelsak upa le siate tua nakpi takin ah ka lungdam hi cih tua lungdamna hong ko masa nuam ing. Tua khit takteh hi takah ka nu lam, ken bel ka nu no suak ve maw. Ka pa le, ka nu le a pa unau maw, ka pu suak ve maw, amah pa pen. In ah kinai mahmah sanggam khat bek tham lo in ah hiah Sia Mungmungte, hiah siapipa Sia Paute tawh zong Lashio lamah, ko Kawlgam ah zong kithei ngei in ah, Sia Mung tawh zong khangno lamah kithuah ngei maw. In ah hiah Siansiante tawh Topa in ah tuni in ah hong kimukhawmsak kik in, i pawlpi sungah hih zah thu um mi Topa in ah hong kaikhawm in ah i pawlpi hong picingsak a, thupha hong pia tua Topa in minthanna ngah ta hen. Tua Topa khat vei khut beng a tawh pia lai ding ni ei. Lungdam in ah kimeisetna themcik khat hong nei ning in maw. In ah kei pen 2008 kum in Lashio ah tung in ah Lashio pawlpi, Emmanuel Tuiphum pawlpite in ah music tum ding le khangno makai ding in ah hong sam uh in ah sang ka man ciangin maw. In ah tua tak panin ah Pasian na sem in 2010 in ah Topa in innkuanpih zi hong pia in ah, 2012 kum in ah ordination maw, siampi za Topa in hong pia in ah, tua ciangin ah 2020 panin ah 24 tukum dong tam nih ka sep laitak ko ZZBA ci in ah Zanggam Zomi Baptist Association ci in ah Zanggam ah khangno secretary ka sep laitak, tu laitak maw, tam nih ka sep laitak hi cih tua kimeisetna tom khat hong gen ning ei mete. Kimeiset tawh piangthak om lo ei te maw, tom khat hong tomsak ning ei. In ah Topa in ah tapa khat, tanu khat hong pia in, ka tapa bel tu laitak kum 14, ka tanu kum 9 maw. In hong pia in ah Topa in ah tu laitak khuahun zong themkhat, Lashio khuahun zong themkhat hong gen nuam ing in ah, hiah media ten a lem leh zong hong lahsak kawm un la maw. In Kawlgam bel khuahun sia cih taka sia ahih manin ah tuni in ah thungetna i phawk ding ka lunggulhna ka deihna in ah hong gen, hong pulak nuam ing. In ah hih pen ko i biakinn hi in ah, Lashio ah khuahun galte hong kikap in ah hih Mahamei Tongphuai, Ninawng Tongphuai le Kawl galkapte hong kikap in July kha a kipat panin ah hong kikap in ah, nasia mahmah thaupi, thauneu a kipan mete in ah khua sungah hong kia ziahziah, hong kia ziahziah in guahzuk bang hi phial ei, guai, a lamdan zia maw. Leng ziahziah hi mai. Nitak khawng bang a am khawng hi a thautang leng khawng kimu ziahziah hi mai. Kikhawm kim lai, Pasian aw i zak ding kim lai pen thau ging in ah hong phawng zaw hi ve maw. In thaupi ging khawng kiza zaw in ah, nidang in ah galmai cih pen gam sung hi a mete, gal kido ma pen gam sung hi a, tun pen gam sung hi lang khua sung lian ah, galmai hi in ah, khua sungah lampi ah kia, inn ah kia, in ah innkang mi si, si ziahziah hi mai. Nasia mahmah mi tampi takin ah sihna sungah hong tuak kha in ah, a tawpna lamte tai loh phamawh ta. Tai loh phamawh ta ahih manin ah mi khempeuh nei leng nei kei leng kitai. Mawtaw tawh tai zote tai, cycle tawh tai zote tai, cycle bang tawh taite, lampi a dasi a bei le nusia tai, tai, khe tawh pai hi ta. Tua nangawn ah zong galkapte in khat veve kap thei lai. Lampi a si zong hon khat om. In ah haksatna tampi tak kituak to in ah, kei zong ka innkuanpihte bangbang hi leh ci in ah, Taunggyi ah na na tai un la ci in ah, Taunggyi ah taisak in ah, Taunggyi ah innsap in om in, Lashio limlim ki-um thei lo. Galkapte in a tung pan bom tawh khiat, a nuai pan in ah, hih lenetkaite in ah suatai dong tawh, thaupi tawh kikap cih takin kikap in ah, Yama kha i cih mete taimupa omna pen Kawlgam sungah a tam het lo lakah ko a simiauh taisi thana choh hi in ah, Yama kha zong pen kha khat a cin lian ciangin ah hih mahameih ninawng tawngphuaite in ah hong la zo mawk uh ahi ve. Galkapte in lel maw. In ah a lel takteh nitak ta in ah thau, vanleng tawh bom khiat a ciah koi tak tu ding cih kithei lo. Mi tampi tak si. Hih ko kiangah Lashio lian a kidona hangin ah mi 300 val bang si in ah, lampi khawngah a pai laitak khai ciangah si lian, a sih takteh long ua a tawm ding om nawn lo ciah taktakah uih cip in ah uite na kaikai nene hi mawk ahi ve. Tua ciangah i mi i sate nangawn pen i kikholhpih, zan ni a i kimuhpihte pen a zing ciang a thai ciangin ah si in ah uite nene hi mawk. A nek ding om tuan lo ciah misa ne ui hi ta mawk e maw. Tua zah dongin ah khua sungah gam sung gam khing suak in ah dahhuai mahmah, dahhuai mahmah in ah, a lauhuai mahmah. Nidangin ah i gal zakzak radio sung khua i zak hi mete. In ah TV sung khua i gal muhmuhte. Tun pen ei kiang tungta, i khua sung tungta, inn sung tungta hi mawk in ah khasiathuai mahmah. I lungsim pen, bang hei a, mipil pawlkhatte gen takteh Kawlgam bup ah tu laitakin ah 75, 75 za khai nungin ah seidaya ngah khinta hi ci. Hih hangin maw, tua kawmkal ah tu laitakin tui hong khang in ah mi tampi tak si leuleu hi ta maw. Gal tawh tui tawh mi tampi takin ah dohkhah kingah laitak hi in. Hih pen ka pawlpi mite inn hi in ah, thautang in kha in ah mi in ah a luhsakna maw. Tua khit tak ciangin ah a dangte hihte biakinn, ka biakinn uh hi in ah, biakinn pen gutate in ah na na luh e. In ah mi om lo e ciah amah phoih, mi 30, 40 bah phoih a pai in ah inn hoih tengah lut in ah a deih khempeuh la. Hih pen biakinn van vive hi maw, biakinn van vive hi in ah, puanza khawng, lukham khawng, pawlpi van vive hi in ah hihte khempeuh amau bizu kalkham, pakan teng a deih bangun la, a sung khawng an ne a ut bangun ah om mang in ah, in tua a tai lo pawlkhatte in ah tua ding a ngim pawlkhat na na om e. In ah si le si ci a om hi in ah a deih teng uh la hi maw. Tua zah dong a khasiathuai, biakinn zong na na kiluhsak, tua khit takteh van tampi tak zong mang, tua khit tak ciangin ah cycle zong sili na na mang maw. In tua ciangin ah hih pen, hih lamah cycle pen ko ahi in ah, ko nuphal ta teng in ah ka koih uh mun khat ah, ko inn muang lo in ah mun khat ah ka koih uh leh, tua ka koihna uh ah, thaupi in na khai, na kang ci ciat sese maw. Ko inn bel Pasian hehpihna tawh bangmah ci lo in ah, siguk hi, hih pen maw. Siguk hi in ah, si khat bel tawm khat a mailam teng kang in ah, a nunglam tawm khat a kang pen maw, hoih lai. Siguk kang. Biakinn ah zong cycle a kikoih sili a vekin mang khin ta. In ah kuan gu hiam, kuan lai hiam kithei lo. In ah, ka pawlpi mite uh zong khat, upa khat kum 70 a pha dektak khat maw, U Caw ka ci uh ko, Kachinte hi in ah, Behte hi in ah. In amah tai zo lo ahih ciangin, a inn mai-ah a pusuak laitakin ah thaupi hong tul lian ahih ciangin a them lengin a gil kha. Zato si khat a zon leh kuamah om nawn lo ahih ciangin a zing ciang hong nusia. In a inn gei-ah lampi gei lianah a kivui hi ziau ahi ve. Hankuang cih zong om lo, in i phekte tawh mete, phekte tawh kizial ziau in ah tua takah thukpi zong kito tuan lo, tua ci a kivui ziau. A khasiathuai zia i Kawlgam nuntak zia. I lungsim mahmah zong, kei bang tu dong a, tawm khat a ginggawh khat om leh, bang hei ta ci, kiling ne tu dong a maw, kilau hi zen ahi ve. Tua zah dong a haksatna sung panin ah Topan hong honkhia hi. Halleluiah. Tua hi manin ah i mite adingin ah nakpi takin ah thu ngethuai hi guai. In i sanggamte hi mate, i u i naute hi, i thupihte hi. Kei bang ko Lashio bang tu laitakin ah biakinn lamin ah that thum hi in ah, a man ding kithawi, a zazut kipanpan in ah tua zong biakinn kong hon tawh thuah ding ci a nung kha, kha 8 kha in ah pawlpi birthday 25 Silver Jubilee hi in ah, tua mah in ah a kitai khin, kuamah biakinn ah om nawn lo ahih manin ah, tua ci a kinusia cip ahih manin, in tua zong kibawl thei lo, biakinn zong kiman zo nai lo ahih manin ah, bangbang hi leh upate in ah zong guai a sawt lo in ah pawlpi kizuan kik thei a, biakinn i lam kik thei leh ci in ah, bangbang hi leh thu um mite in nung huhsa, nung panpihsa uh tawh tampi tak zong om kha ding hi. Ahi zongin ah hih Kawlgam ah van man khangin nek le dawn haksa in ah, sum lut um lo ahih manin ah, bangbang hi leh ci in ah huhna zong lai tawh bawl in ah pawlpi min tawh huhna zong hong pasak in mate. Bangbang hi leh pawlpi min tawh ahi zongin ah, mimal min tawh ahi zongin ah, i misate ding huhna ahi zongin ah, biakinn lam nading huhna ahi zongin ah, nong piak zawh zauzau, lungsim khensatna na neih zawh uh leh tua zong pawlpi tangin ah zong maw hong pulak hing cih tua hong pulak nuam ing ei. A thakin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. In ah Topa min phatna la hong nei ning ei. A lem leh mate. Damna cik tui thei hia guai. Za ngei hang mate. Za ngei ni hang ei. Sakhawm ni aw, Topa hong piak la hi ei. En 2005 kum ah Topa hong piak la hi in ah. Khui sungah zong om khin ta maw. Sakhawm ni maw. Nga zawh tuak hia? Damna ciktui tawntung nuntakna hi. Lungdam si. Sorry, tua hi kei maw. Tua bel khuai-a ka sak uh hi maw. Ina, tun kei guak nong sak kik ning ei a lem leh maw. In Lai Siangtho themkhat sim masa ni mate. In ente a lem ciangin a Lai Siangtho sim khit ciangin a pai ni maw. In Johan masa a lian 4 a neu 7 panin a sim khawm ni aw guai. In projector tawh kithu thei leh zong aw nuam hang ei maw. In i vekin a Lai Siangtho sim khawm ni mate guai. Khat, nih, thum. Ka it lawmte aw, Pasian pen itna hong piankhiatna bulpi ahih manin eite khat le khat ki-it ni. Itna a nei mi peuhmah Pasian tate hi a, Pasian a thei uh hi. Pasian pen ki-itna ahih manin itna a nei lo mite in Pasian thei lo uh hi. Pasian in eite hong itna bang hong ci lah hiam cih leh, ama hangin eite in nuntakna i ngah theih nadingin a Tapa neihsun Pasian in leitungah a hong paisak hi. Hih ka gen itna pen eite in Pasian i itna thu hi lo a, Pasian in eite hong itin i mawhna a mai theih nadingin a Tapa an hong piaksak, paisakna thu ahi hi. Ka it lawmte aw, Pasian in tua zahta-in eite hong it ahih leh eite zong khat le khat i ki-it ding a kilawm ahi hi. Kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Ahi zongin eite khat le khat i ki-it leh eite tawh Pasian hong omkhawm a, ama itna eite lakah a cingtakin a om ahi hi. I simkhiat Topa kammal a thakin ah i tan ciat dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lem dia, ok. Topa min phatna sakhawm ni ei guai maw. I ngahngahsa hi ei. I thulu dingin ah Pasian itna maw. A lem kei leh phamawh kei maw guai. A lem kei leh phamawh kei. A lem leh i cih man hi ei. Ina. Ok. Lem tuak mai maw. Sakhawm ni mate. Lungdam sing Topa, nong itna lian lua sa, na lu a na khuk ling lukhu hang, a takhia na sisan in kei a ding damna hi. Halleluiah, Topa min thang ta hen. Lungdam lua ing Topa, nuam mah si. Ka suahtakna le ka damna nuntakna, singlamteh tung panin kei a ding hong luangkhia ta, damna ciktui tawntung nuntakna hi. Na pang pan hong luangkhia in damna hi a, na khutte panin hong luangkhia a, na khete panin hong luangkhia kei a ding kha damna, a tawntung nuntakna. Lungdam lua ing Topa, nuam mah si. Ka suahtakna le ka damna nuntakna, singlamteh tung panin kei a ding hong luangkhia ta, damna ciktui tawntung nuntakna hi. Nong it man a pum tung sansi in tuam a, kei a ding singlamteh tung nong si. Nong itna lamdang bang tawh tehpih thei ding, nang bang Pasian a dang kuamah om kei. Lungdam lua ing Topa, nuam mah si. Ka suahtakna le ka damna nuntakna, singlamteh tung panin kei a ding hong luangkhia ta, damna ciktui tawntung nuntakna hi. Lungdam lua ing Topa, nuam mah si. Ka suahtakna le ka damna nuntakna, singlamteh tung panin kei a ding hong luangkhia ta, damna ciktui tawntung nuntakna hi. Damna ciktui tawntung nuntakna hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Topa hong itna singlamteh tung panin ah a luangkhia sisan in ah ei a dingin ah kha damna, taksa damna hi. Halleluiah. Lungdam a ngaih le tuni hun zong sawt khin ta ahih manin ah Topa kammal themkhat, tua tawh tha la khawm ding kizawn nuam hangin ah i vekin ah sim ni mete. Pasian itna cih tuni-in ah thulu guangin ah themcik khat tha la khop dingin ah Jesu min tawh kizawn nuam hang. Hih itna denin ah zong la, ya, Mingmawi in ah hong sa in ah, hong tuam it den pen mete, mong nei lo itna tawh hong it a, hong tuam it den. Tua itna pen mihing khat le khat ki-itna hi lo in ah Pasian i hong itna agape itna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah leitungah mipilte in ah a genna ah itna pen singkung lopate zong itna nei a, a hawlhawl in ah pokhawm thei uh hi ci. In ah itna pen mihing ganhing leitung na khempeuh in i kitangsap pen itna hi a, tua mah bangin ah mi khempeuh in ah itna a nei lo kuamah om lo hi hang. Mete, itna kinei kim hi. Ganhingte in zong itna nei a, singkung lopate nangawn zong itna nei uh in ah a hawlhawl in ah pokhawm thei uh hi ci. Tua hi leh itna pen a bulpi pen koi pan hiam? Tuni itna i neih theihna pen koi pan hong pai hiam cih leh, itna i bulpi ahi Pasian kiang panin ah itna hong pai a, tua itna in ah nang le kei khat le khat hong ki-itsak ahi hi. Halleluiah. Greek te in ah itna pen nam li in ah na na khen uh in ah, khatna eros ci-in ah numei le pasal ki-itna, mete i theihsa hi. Nihna philia ci-in ah, friend for friends ci-in ah lawmta ki-itna. Tua ciangin ah thumna storge ci-in ah family love ci-in ah innkuan ki-itna. Lina ah agape ci-in ah God's love ci-in ah Pasian itna ci-in nam li in ah khen i theihsa hi maw? Tuni-in ah i gen nop in ah bang gen nuam hiam cih leh Pasian itna, agape itna tawh kisai gen nuam hang. Bang hangin ah ka lungsim sungah hih hong suak hiam cih leh ka ngaihsutsut takteh leitungah ki-itna tawmsa lua ing. En le hang, gam khat le gam khat kido, minam khat le minam khat kido, itna om nawn lo hi ta hi ve. Ki-itna om nawn lo. Tua leh Pasian pen itna Pasian hi napi in, bang hangin ah leitungah ki-itna om lo hiam cih i ngaihsut takteh, tua itna Pasian pen nei lo kha hi ding hi hang cih pen tuni-in ah a thakin ah ka lungsim sungah phawk ka hih manin, i pawlpi tek panin ah itna nei lo cihna hi lo zaw in, tua itnate pen hih sangin ah midangte it zawk theih nading, Pasian mahmah zong it kik zawh theih nadingin ah, it zawk theih nadingin ah tuni-in ah ka lungsim sungah thu ka nget takteh Pasian itna cih khat ka lungsim sungah Topa in hong pulak ahih manin, hih tawh kisai in ah tuni-in ah tha la khawm ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian itna in ah leitungah itna man taktak i neih zawh nading pen Pasian i neih kei leh itna man kinei zo lo hi. Pasian a itte in mite zong it a, Pasian a thei lo, a nei lo mite in ah mite zong it lo hi mawk ahi ve. Tulaitak bang Kawlgam ah i et takteh guai, den a ka gensa mah bangin mi khat a kaplup ding pen haksa sa het lo mawk e. Ak khat, ganhing khat i kaplup ziau ding dan a, a ngaihsut dan a mihing khat i nuntakna pen amau tua zah dong a ci zek lo a, thatlum zo, thatlum ngam uh. Mi tam kaplum le kisial hi lai ve maw? Tua ciang itna nei lo hi mawk, Pasian thei lo hi mawk uh hi. Tua ahih manin a ci zek huai zia. Tuni-in ei thu um mite in ah itna mah i neih leh mite mawhna zong kimaisak zo ding a, mite thanemna zong kitelsiam ding hi. Tua ahih manin i pawlpi sungah bang kisam hiam cih leh itna kisam hi. Halleluiah. I innkuan sungah bang kisam? Itna kisam pen hi. I gam sungah e leh, i thupite lakah e leh bang kitangsam hiam? Itna mah kitangsam pen. Itna in ah na khempeuh zo hi mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian kiang pan itna a ngah kim, a tang kim dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Itna gen nuam mite tawmkhat, it lohna lam khat, gentehna khat, ahi takpi khat gen pak ni in ah. Khatvei, nupi khat, ci ni ei, nupi ci ziau phot ni maw, numeite. Ei bel hi lo ve maw. In, itna nei zo lo mahmah dan hi tuak inah. A vengte pen gensia den hi ci ve. A vengnu pen gensia den, a hih khempeuh a hoih lamin mu mahmah lo. A sia lam vive in mu den hi ci. Tua leh, nisim inah siat mu den kei cia ni khat a siapa a pai leh, siapa tung phet tong tuman na leh, en ve sia, ka vengnu mahmah, kician kei lo mahmah. A puansawp nangawn zong a sianga sawp thei lo sia en dih ve. En lecin san helhal kei lo maw cinah a siapa a lah leh, paden pauh, ama paden pauh paninah a siapa in a en leh, a siapa in telpah i cianga, koi leh, tua leh, na, bang ia, let ni soh mete, puansia khat hong la inla, tua na man hong nul phot sin aw le cinah, a man nulsak hi ci ve. A man a nulsak leh, a vengnu puan pen a nin na hi lo zaw inah, ama man nin na hi zaw hi ci ve. A hih khit takte siang mahmah hi ci ve maw. A vengnu a zong a siangtan kimu thei hi ci. Itna nei kei leng ei thanemna pen mi muhdahna in kinei zaw hi. Tua hi maninah tuninah thu um mite inah, mete, Pasian i it nak leh, Pasian i it ding kitangsam pen hi a, i it nak leh innkuan sung nuamin i pawlpi sung nuam a, i gam sung nuam ding hi. Halleluiah. Tua hi maninah, itna man taktak pen Pasian kiang pan hong pai hi maninah, Pasian, Mangte inah God is love ci. Pasian pen itna Pasian hi ci ve maw. Kawlte inah ဘုရားသခင် သည် ချစ်ခြင်းမေတ္တာ ဖြစ်တော်မူ၏. Tua itna pen i gen ziauziau takte ol mahmah napi in thuk takin a ngaihsun lehang guai, Topa itna maw kitel zo lo hi. Halleluiah. I lungdam semsem, Topa itna a thakin a kikhansa semsem hi. Inah, itna hih Pasian kammal God is love i cih pen en lehang, koi tengah kimu thei hiam cih leh, biakinn sung khawngah zong kimu thei mete, a kimu a tam pen kimuhna mun. Tuate ei Kawlgam lam bang hileh thu um lo mite lakah i cianga, mite in hong tel ding cihna inah, mawtaw tung khawngah God is love, ahih kei leh Jesus is Lord cihte pawl mete. Inah, tuate inn mai khawngah zong hihte Christian hi ei cinah hong tel nadinginah God is love, Pasian pen itna Pasian hi cinah, kisuang ngeingai hi. Inah, khatvei D.L. Moody biakinn ah zukham khat, a zukham sulinah hong pai, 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 pai inah a tawpna takte D.L. Moody biakinn sung hong tung hi, hong tung kha hi ci. Tua leh hong tun takte a nung penpen ah hong tu inah, a nung cin a mai bang ci kha zen maw. A nung penpen ah hong tu inah, kikhop khempeuh, D.L. Moody inah hun zangzang, hun zangzang, a tawpna takte kikhopna a man takte mi khempeuh a ciah khit tak ciangin, tua pa bek hong tu inah hong kapkap hi ci ve. Hong kapkap inah tua leh a siapa zong pai inah, a gei a tu inah, lawm aw, tuni ka hun zat bangci tha na ngah hiam? Pasian kammal inah nang koi teng hong sukha hiam? Na kikhel ta hiam? Cinah, a dot leh tua pa inah, sia aw, ken pen, na thugen bel za keng ci ve. Ahi zonginah na dinna gei-ah God is love cih, Pasian inah itna Pasian hi a cih pen, tua mahmah inah ka lungsim hong sukha in, ahi takpi ding hiam cinah ka lungsim sungah ka ngaihsunsun hi ci, ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh, a zenzen inah Pasian inah itna Pasian hi ci-a, ahi takpi phial zongin kei bang zukhamkham mi khat pen Pasian itna inah hong huam zo lo dingin ka um hi ci ve. Pasian itna huang sungah om zo dingin kingaihsun zo keng. Bang hang hiam cih leh Pasian pen tattat titan, kei pen titan hi. Bang hang hiam cih leh kei pen misia hi, zukhamkham khat hi. Itna sungah, Pasian itna sungah kei pen om zo lo ding hi cinah gen hi ci. Tua a gen takteh D.L. Moody a lungsim sukha mahmah inah, aw, hih zahta inah Pasian itna huang sungah a om kha dingah a kingaihsun lo, Pasian itna in huam zo lo dingah a kingaihsun mi om ta zen cinah a lungsim sukha mahmah hi ci ve. Tua bang lian mah inah, India gamah missionary a sem Trula Khon a kici in zong hih thu bang lian inah khat tuak hi ci ve. Ni khat a lawmte cininah, meltheihte Dulan a kici khat, numei khat hong hawh inah, nitak kihoho, kihoho inah, khua hong zing mawk ahi ve. Hong zin takteh amah pen khuazing lau thei ahih ciangah, tua leh a ciah ding takteh tua Dulan pen lau inah, lawm aw, kei lau ing, ciah ngam keng ci. Lau ken, Topa in hong ompih ding hi. Khuamial, na lampi khuamial hanginah Pasian nang hong it hi. God is love cinah, Dulan kiang a gen takteh a lu peisan hi ci ve tua nu in. Topan kei hong it kenteh, Pasian hong it lo ding. Bang hang hiam cih leh mite nangawn kei hong it zo lo ahih cianga Pasian in zong kei hong it lo ding hi ci-in ah gen hi ci. In ka gen nopna in ah bang hiam cih leh leitungah mi tampi takte in maw, Pasian in ah hong it hi cih pen a thei lo zong mi tampi tak om a, thei napi in za napi in ah tua Pasian itna huang sungah Pasian itna in amau a huam zo lo ding cih mi tampi tak in ah kei pa kenteh a ci mi tampi tak om mawk ahi ve. Tua hi leh tuni-in ah ei thu um mi nu le pate in Pasian hong it takpi hi ci i um hiam? Halleluiah. I lungsim sungah i khansa takpi hiam? Pasian itna i sungah i khansa takpi hiam? I ngah takpi hiam cih pen tuni-in ah nang le kei i nuntakna a kisit kim dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Pasian itna bangci dan Pasian itna hi a, koici dan hiam cih tuni-in ah a thakin ah tha la to lai ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian itna i cih pen nambat khatna ah i vekin simkhawm nuam hang in ah, hiah piahsak un la. I vekin sim ni ei. Pasian itna in a hang om lo itna hi. Amen. Uncaused. Pasian itna in ah a hang om lo itna. In ah mihingte i ki-itna pen a hang om hamtang ahi ve. Mete. A hang khat teitei nei. Gentehna in ah gamtat hoih maw, ahih kei leh lungsim hoih maw, a hang khat teitei om ahi ve. In ah khatvei Henri Nouwen a kici Pasian mizat khat in ah kabia khat hong at in ah, လောကကြီးက သင့်ကို ပြောတယ် ci ve maw. ငါသင့်ကိုချစ်တယ်၊ တကယ်လို့များ သင်သည် ချမ်းသာသောသူ၊ ပညာတတ်သောသူ ဖြစ်ခဲ့ရင် ci. Ken nang hong it ing, mihau na hih leh, ahih kei leh pilna nei na hih leh nang hong it ing ci ve. Tua khit tak ciangin ah nang hong it ing, a zenzen in ah sum tampipi na zon zawh a, nasep lianpipi na nei a, na mel a hoih leh hong it ing ci hi ci ve. Leitung in ah nang hong it nadingin, mite nang hong it nadingin a hang kisam ahi ve. Mete. A hang om ciangin ki-it pan hi ve. I zi ding i ta ding khawng zong mete guai, a samsau diatdiat hoihsa kei. Tua ciangin pilna nei a hoihsa kei, it kei. A hang khat teitei tawh ki-it in ah, Mangte in ah if ci mete, တကယ်လို့များ, a zenzen in ah leitungah mite in hong it theih nadingin ah a hang kitangsam a. Khatvei Sen gamah nungak khat le tangval khat kingai mahmah uh in ah, 19 kum, 2019 kum in ah kiteng uh hi. Honeymoon paikhawm in ah koi takah pai hiam cih leh Thai gamah pai hi ve. En, laitungah zong za kha ni hangin maw, Thai gamah hong pai un ah, tua leh 19 kum in ah Covid ma deuh in maw, in ah a lawmnu tawh mual tungah, a view hoih nono na munah pai in ah, mual tungah hong pai un ah, a nih un ah. Tua leh ni khat ni takteh tua honeymoon a man ma in ah a lawmpa a nung lamah a pai laitak in ah a lawmnu pen man amah le amah kizah in ah a nungah kia in ah kiset tuai thei nawn lo hi ci. Tua pen a lawmpa in ah phone set lian palikte, phone a set lian takte palikte le tittawte hong pai in ah, tua a lawmnu zong in ah khau tawh nasia tak tuaksuk in ah a lawmnu pen na na si nai lo hi ci. Si lo in ah lakhia in ah hoih takin ah bawl in ah zato a tun takteh a lawmpa le a lawmnu i thuasu ciat pen bang hiam cih leh, a lawmpa pen a nung lam a pai laitakin ah a lawmnu pen amah le amah selfie kizah in ah tawmkhat a nung lamah tal in ah kia hi ci hi. A lawmpa zong tua mah ci, a lawmnu zong tua mah ci. Ahi zongin ah tua a lawmnu a gen laitakin ah, palikte khia a gen laitakin ah, a thuasu laitakin ah tua palikte khut pen nasia takin ah len hi ci. Mateng kata, palikte mateng kata ahih takteh ni khat sung a lawmpa ngaksak. A zing ciangin ah nang a pualam ah na ngak o ci-in palikte in ah a lawmnu ngakin hoih takin thu a dot takteh hi lo hi ci ve. Bang hiam cih leh amau i phisin maw, a lawmpa in ah a lawmnu pen tua mual tung panin ah sawnkhia suk hi ci. A si dingah sawn ahi ve. Tua khit takteh a lawmnu kahto zo nawn lo, bangmah aw a zak loh takteh palikte a set hi pan ahi ve. Tua pen bang hang hiam cih a hang i kan takteh a lawmnu pen life insurance mete hi, tet ama khan ci tampi tak nei, mihau mahmah khat hi tuak ahi ve. Mihau mahmah khat ahih manin a lawmpa in hih nu tenpih leng a hauhna teng kei ding hi ci, a hang om hi mawk ahi ve. Tua ahih manin a lawmnu that in ah aman tua a hauhna teng la ding hi a cihna hi mawk ahi ve. Tua pen a lawmnu si lo ahih manin ah tua thu a zak takteh palikte in a lawmpa man in ah Thai ah tu dong man ah Thai thong sungah koih lai maw. A lawmnu pen cidam takteh ciahsak in ah tu kum in ah, 2024 ciangin tua a lawmnu Thai gam ah hong pai kik in ah amah a honkhia yete ahi zongin ah, tittawte ahi zongin ah lungdam ko hi ci mawk ahi ve. Ka gen nop in ah bang hiam cih leh itna i cih pen a hang, mihingte a hang khat om teitei. Ahi zongin ah tuni-in ah Pasian hong itna pen maw guai, a hang om lo itna hi. Halleluiah. Na pil man hi het lo hi. Na siam man zong hi kei, na hoih hang zong hi kei. Topa in ah Pasian hong itna pen a hang om lo. Zu khamkham taleng mete, biakinn pai nuam kei taleng, mawhna bawl den taleng, Topa in hong it ahih manin a hang om lo itna hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah i zi ding, i pasal ding khawngte zong mete guai, a hang om itna ahih manin tuni-in ah kei in ah kong tha kong piak nop in ah Pasian itna tawh khat le khat tawh i ki-it ding pen mete, agape itna tawh i ki-it ding pen tuni tha kipia nuam hi hang. Tua ni-in ah Topa in thupha hong pia ta hen. In ah nihna ah bang tha hong pia nuam ka hiam cih leh i vekin simkhawm ni-in ah, Pasian itna in mong nei lo itna hi, unending. In ah ဘုရားသခင် မေတ္တာသည် အဆုံးမရှိပါ။ Pasian itna in ah mong nei lo itna hi. Pasian pen a tawntung Pasian hi ci Lai Siangtho sungah maw, Mangmuhna a lian 1 a neu 8 bina ah, keimah in na khempeuh a kipatna le a tawpna ka hi hi. Lai Siangtho i cih mah bangin ah Pasian pen itna Pasian hi a, tua itna pen mong nei lo, tawp hun nei lo itna ahih manin ah tua Topa in minthanna ngah ta hen. Mihingte ki-itna pen bei hun nei hi ei, kiam hun nei thei hi ei mete. Tua bek tham loin ah thu um mi hi napi hangin ah khat veivei i ki-itnate pen kiam in ah in bei thei. Lengtung pauno in ah Meitei gun a luan lai teng hong hilh ngei kei ning ci ei ve maw. Khatvei ka zak ngei a man hiam bel thei khang in ah a lawmnu tawh a kikhen dan hih tuak in ah mi gen ka muh ci ni. In ah a lawmnu in ah, U Pau, Meitei gun kang ta maw a cih leh, a kang hi kei a, kiam hi e. Itna pen kiam thei hi maw. Leitung mihingte hi takteh. In ah khatvei Kawl ah, ei Kawlgam ah maw, nungak tangval mi nih ki-it mahmah, ki-it mahmah in ah a tawpnate kitaipih uh ei ve. A kitaipih uh takteh a nu le pate in ah bangbang hi leh piang thei kei, a lang nih in ah phal lo, thukim lo ahih ciangin khen uh ei ve. A khen takteh ki-it lua ahih ciangin a nih uh a bang hih sawm uh hiam cih leh, guai, lawm, bangbang hi leh guza dawn in sihza dawn ni, kisihbawl ni ci. Tua thu pen a nute a pate in a theih lian takteh, lawmte sih sawm, hih zah a ki-it ahih teh kitengsak ni ei, khen nawn kei ni ei ci uh ei ve. Hong kiteng uh in ah tapa khat nei, tanu khat nei. Tapa khat le tanu khat nei in ah kum 7 a phak ma in ah hong kikhen hiau mawk uh hi ci ei ve. A nute heh lua, bangci lawmlawm, khen leng la a si zah uh zo zah ding a ki-it mawk uh a, tun kum 7 zong pha lo a, bang hang kikhen kik nei vuam a cih leh, tua a lawmpa in ah bangci dawn hiam cih leh, Kawlpau tawh hong gen mai ning in maw, ကံဆုံးရင်စားပြီး ကံကုန်ရင် သွားတာပေါ့ ci hi ci ei ve. In ah mihingte ki-itna bel mete guai, kiam thei, bei thei hi ziau maw. Ahi zongin ah Jeremiah a lian 31 a neu 1na sungah, keimah in nang kong it tawntung a, tua ahih manin nang tungah kong thuman tawntung hi. ထာဝရဘုရားသည် အဝေးက ထင်ရှား၍ မိန့်တော်မူသည်ကား၊ အကယ်စင်စစ် ထာဝရဘုရား မေတ္တာနှင့် သင့်ကို ငါချစ်၏။ ထိုကြောင့် ကရုဏာကျေးဇူးကို သင်၌ ကြာမြင့်စွာ ပြ၏။ Nang kong it a, kong itna pen sawtpi tak kong lak khin hi. Pasian itna i cih pen tua sawtpi pen a mong nei lo itna hi zen ahi ve. Halleluiah. Mihingte itna pen kiam thei, bei thei. Pasian hong itna le hong hehpihna pen tuni-in ah a tawntungin bei hun nei ngei lo-in ah mong nei lo itna tawh hong it Topa hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. A thumna ah Pasian itna in ah mong nei lo, ဟုတ်ပြီ။ Pasian itna in ah ciangtan nei lo itna hi. Unlimited. Mete. ဘုရားသခင် မေတ္တာသည် အကန့်အသတ်မရှိပါ။ Pasian itna in ah ciangtan nei lo itna tawh hong it Pasian. Mihingte i hih leh i pilna zong kiciangtan ahi ve. Mete. I siamna zong, i hih theihna zong kiciangtan hi. Tua bek tham loin i gualzawhna, na khat peuhpeuh kiciangtan bek tham, i nuntakna nangawn zong a kiciangtan ahi ve. Mete. A kiciangtan bekbek tawh a kalsuan a nungta leitungah Pasian hong itna pen a kiciangtan lo, mihingte i ngaihsut ban zawh loh dongah hong it Topa ahi hi. Halleluiah. Na hoih man zong hi kei, na pil man zong hi kei, na siam man zong hi kei. Ahi zongin ah Topa hong itna pen tuni-in ah hong it mawkmawk hi kei in ah, agape tawh hong it ahih manin ah a kiciangtan thei lo itna hi a. Tua itna sungah a kalsuan a tate pen a dawn lam hong koih lo, a bul lamah hong koih den Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian in ah a tate hong it takteh mihingte ki-itna bang hi loin, ama hong itna pen a kikhel ngei lo, mong a nei lo, sawtpi tak hong it Topa ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua Topa itna a thakin ah, a sang kim ciat, a tel kim ciat in a thakin ah Topa thupha hong pia ta hen. Mihingte i ki-it mahmah i cih sam hang khat veivei khial lehang kimudah kha hi ve. Khat tungah nih vei thum vei bang kampau khial lehang hong mudah hi ve. Ahi hang i ta i zite khong hong khial le zong i hehsuak in ah hong thum kik le kimaisak hi. Ahi hang thum vei li vei hong khial in ah, bang ahi a mawhna hong bawl den le pen mihingte itna bei thei kiam thei mawk hi. Kawl khawngah, Kawlgam khawngah, tadensa sung khawngah guai i za ngei hi a, ta a phin mah son lo chin mete, tami a phin mah son lo chin. Mihingte itna pen bei hi mawk ahi ve. Nu le pa deih bangah nungta zo lo, pasal deih bangah, zi deih bangah nungta zo lo ahih ciangah itna kiam bek hi lo in ah bei ahih ciangah son lo mete. Ta hihna panin ah beisak, tanu hihna panin ah beisak hi mawk hi. Pasian hong itna hi leh tuni-in ah zanni tuni a kikhel ngei lo agape itna tawh hong it den Topa hi. Halleluiah. Tua itna sungah a kalsuan dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. A lina ah i vekin ah simkhawm nuam hang in ah, Pasian itna in ah kikhel ngei lo itna hi. Unchanging. Pasian hong itna, ဘုရားသခင်မေတ္တာသည်အပြောင်းလဲမရှိပါ ပြောင်းလဲခြင်းမရှိပါ။ Pasian itna a kikhel ngei lo. In ah leitungah na khempeuh kikhelkhel, kikhelkhel hi. Kikhelna pen leitung khuahun mahmah zong mete, tuk, khal, phalbi, hih khawng khuahun li bang om lai lo hi zia maw? Kawlgam ah khuahun thum. A kikhel thei lote mite in ah ခေတ်နောက်ကျ kici lai va maw? Mete, ပြောင်းလဲချိန်တန်ပြီ ci-in ah Kawlgam bangah sandah khawng kipia ziahziah mai. Kikhelna a deih mihingte hi hang. Ahi hangin ah Pasian hong itna Malakhi a lian 3 a neu 6na sungah, keimah in Topa ka hi a, lungsim a khel lo mi ka hi hi. Pasian hong itna pen mualpite, tuipite a kin zongin nang kiang panin ah ka itna paikhia ngei lo ding hi. Halleluiah. Leitung na kikhelkhel ei, i ki-itnate hong kikhelkhel mai. Ahi zongin ah Topa in ah nang kiang panin kong itna kikhel ngei lo ding hi. Halleluiah. Topa itna mah kip pen hi. Tua itna sung mah kalsuan ni. Halleluiah. In ah, John Piper a kici pa in ah Pasian nasem khat in a genna, ciamnuih le cihtakin a genna khat, amau khat le khat hih bangin ah a kiciamnuihna mete a genna uh zong ahi takpi hi in ah, bang thu gen ngei hiam cih leh ka simkhak khat thu pen tha ka ngah mahmah. The honeymoon is over ci hi ve. ပျားရည်ဆိုင်းခရီးကုန်သွားပြီ ci. In ah mihingte pen i kiten tung le i kingaih hun laitakin ah a khum mahmah itna pen khat le khat kipia hi ve maw? Ahi hang i kiten zawh sawt pian in ah mete hong sawt toto le pen tua ပျားရည်ဆိုင်းခရီး pen mete, honeymoon pen hong bei thei hi ci mawk ahi ve. Ahi hangin ah tuni-in ah Mangmuhna a lian 2 a neu 4na i et takteh, ahi zongin note ka hong mawhsakna khat om a, tua in a masa lai-a kei na hong itna bangun tu-in na hong it nawn kei uh hi. Hih pen Pasian in ah nang le kei hong mawhsakna hi ve. Gupkhiatna i ngah tung, i pianthak tung, i lawp mahmah a mete, mi thu ngen kei ta leh, biakinn pai kei ta leh, biakinn pai nuam a, la sa nuam a, Pasian i itna pen tuni a Topan hong kalkik na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ပျားရည်ဆိုင်းခရီး pen tuni dongah a tawntung a, Topan ah i it tawntung ding Topan hong deih hi ei. Tua dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. With God the honeymoon never ends ci ve maw? Pasian in ah hong itna pen a bei ngei lo itna hi. Zanni, tuni, a tawntung in ah a kikhel ngei lo itna tawh, a khum itna tawh, agape itna tawh hong it den Topa hi. Halleluiah. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Pasian hong itna pen a kikhel ngei lo, a tawntungin hong itna lungngai kawmin nisim i nuntakna ah a kalsuan ding Topan thupha hong pia ta hen. A tawpna ah thukhupna ka gen nop in ah, Jesu in ah nang le kei hong itna a hang, hong itna hangah a thuakna. A kam bek tawh hong it ing ei ci hi lo veve. Pasian pen maw, gamtatna tawh, tetti tawh hong lak Pasian hi ei. Jesu i thuakna pen tuni-in ah a thakin a khatvei lungngai kik ding hi hang. Bangzah in ah nang le kei hong it hiam? I pawlpi sungah, i innkuan sungah, i nuntakna hih pen nisimin ah i ngaihsutsut ding, i lungngaihngaih ding ka deih in ah, Jesu in ah nang le kei hong itna hangin a thuakna khatna ah bangzah vei sat thuak hiam cih leh 90 vei sat thuak hi. Khautep a saupipite tawh, ling tawh a kibawlte tawh Jesu sat thuak a, khatvei a sat thuak takteh mun 10, mun 20 bangah liamma ngah hi Jesu in ah. Tua khit tak ciangin ah a lu ah daya liamma bangzah ngah hiam cih leh mun 150 a lu ah liamma na na ngah hi. Tua khit tak ciangin ah a liangkote gel ah bangzah vei ngah hiam cih leh daya 80, mun 80 ah liamma na na ngah a. Tua khit tak ciangin a gil ah 108 vei kisat in ah, tua ciangin ah a sam pen bangzah vei kikah hiam cih leh 24 vei migilote in a sam na na kaihsak in, mi 508 in ah cilphih in, mi 1800 in ah Jesu pen keh-yeh mete, pitin shocha, mawhsak in ah, na na langbawl uh a, a pumpi tung panin ah, liamma bekbek pen 666 Jesu in ah na na thuak in ah, a sisan mal bangzah tak hiam cih leh mal 28430 tak zen hi. Topa hong itna hi, halleluiah. Tua ahih manin ah tawi 50 le tawi 5 a gik singlamteh a pua Jesu hi a, a lampi Dolorosa cih lam kawcik ah, kong kawcik ah lampi ah kal 1321 a suan Jesu hi. Tua pen nang le kei a dingin ah Jesu in hih teng hong itna hong lak hi. 666 kaih a gamla Calvary mual tungah sisan sagih vei a bua Jesu hi. Tua ahih manin ah hih zah in ah hong itna lian hong it lo ci thei ding hi hiam? Halleluiah. Jesu hong itna hih zah in ah thupi hi. Hih zah in thuk hi. Hih zah in ah lian hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian hong itna limtakin thuktakin lungngai khawmin tuni-in ah inn ah ciah ding hi hang. Hih takah mansak lo ding hi hang. I inn panin ah zong mete sam uh pian ngaihsun kikkik, Topa hong itna, aw, hih zahta in kei a dingin a thuak maw? Hong itna a bei ngei lo itna hi ve e. Hong it den, hong lainat den Pasian Jesu hi ve e, ci-in ah Topa itna lungngai kawmin i ciah leh, i kalsuan leh Topa in ah ama hoihna hong musak semsem ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian itna in ah a hang om lo itna hi a, mong nei lo itna hi a, tawh hong it hi a, a ciangciangtan om lo itna tawh hong it Pasian bek tham lo in ah, kikhel ngei lo in ah a tawntung in ah hong it, a gamtatna mahmah tawh zong hong lak Jesu Pasian hong itna hi cih tuni-in ah hih thu teng lungngai kawmin ah, i nuntakpih ding ni mimal kim Topa in ah a thakin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam ei le. Siamanu Mingmawi om lai hia? Mah zong sam a om na lo maw? Ok. Tina siamanu sak pen i vekin a ding khawm to in ah, tuam it a cih. Siate zong kah to bo. Ka nuntakna nangmah na khut sung nong ken, cintak lopi mah in na